хоть нормальный, блядь, или тоже испорченный? Давай не матерись, давай сразу, потому что, судя по жаргону, ты ненормальный здесь. Если ты не будешь материться и поздороваешься с дядей, мы продолжим. А ты что, от слова нахуй в обморок падаешь? Офигеть, офигеть. Ты с Вильнюса, что ли? Конечно. Галищашкинес? Не стен виси? Борзе. Причем тут Шишкиня, блядь? Шашки на меншине. Конечно, Борзе. Туиш на меншине? Шишкиня это... Туиш на меншине, Герди? Район, блядь. Другели, туиш на меншине? Ты приедешь в Шишкиня... Ты туиш на меншине, сальне, Герди, не тараторинг. Да ебать, не должно, слушай, сюда... Раминкис, Ты в Шишкиня, блядь, приедешь... Шашкиня приедешь. Скажешь... Герди пидора сошкоралась, а Курман привозет. Курман привозет... Ашкоралась, а Курман прилег. Пасаких. Палау. Прилег Вильнюс... Гатвя, Сакик, Вильнюту. Это Реща. Аж гисакош. Туиш Рещес? Туиш Кайма? А шишкар помочу, вискасач, что гекайметис, блядь. Когда Реща... А туиш Карау? Опала, Рещи, туиш Курёс Рещес. Пала, ишно Йосис Рещес, а Рещанос Рещес, ишкурту. Посмотри, как ты другелес гентукас... Посмотри, другелес гентукас гвяна Реща, шритой вожёси. Ке коралося того бута скиноя? Ке коралося бута скиноя того? Как скирта маска скорки акиноя? Мы скапим полы смотрим. Ну так его, да хули ты мне вопросы задаешь, блядь? О, кот ишкурту, Герди, то как отцапас, Герди? Конечно, ты летую колбу помеши. Ахмат сила. Ты пала, ты Путина мили. Ты тут Путина мили. Это тебя и мили Путина, не? Пазагирман, мили Путина. Провокационные вопросы не задавай. Не, ты пала, то Катик Шловина и Руси, а ты подсечники. А жить к телю. Конечно, блядь, смотри. Вам Путин за хороший, знаешь почему? Палак, Герди, палак. Потому что он с вами играется. О, коту продеешь. А другие, а коту продеешь карту кацапу колба кальбе. Кацапу я на великом русском языке разговариваю. Лоси, кастуешь силавинима, куришь шалиту гаваешь силавинима. Аж Совету Союзу. Келентуту гимимо, Герди, Совету пацукели, но Рим, кто Келенту гимимо. А что я здесь шуту? Ну, Рим ты? Ну, хуй гно. Пиздец. Ну. Ты тут арпаться с висишкой. Иркоки tu gavai išsilavinimą. Gerai, tvarko, vidurkio, kurią baigęs. Kurią vidurkį esi baigęs? Dabar leis pagalvoti, blėt. O kodėl aš turėčiau tau atsakinėti į visus klausimus, na? Mes bendraujam, o kas tu negerai? Pavardę gal tau dar pasakyti. Kas tu negerai? Gali pavardę pasakyti, jeigu labai nori, aš jos aišku neklausiau. Tai čia, klausyk, tai čia buvo kažkoks keistas klausimas, kurią vidurkį esi baigęs? Ar tu nesibaigęs vidurkis? A što ты? Слушай, а что ты бы подъехал? Tai tu nesibaigęs vidurkis, tau gėda pasakyti? Нет, ты скажи, tai tu nesibaigęs vidurkis? Что со мной было бы, если бы ты подъехал бы? Tai kurią tu vidurkę baigęs? Aš tu elementarų klausimą uždaviau. Петух ты нахуй, блядь. А ko tu čia taip barzėlini? Украине, пидорасам слава, блядь. Ko tu taip barzėlini? Да я, блядь... Nebijai prisišnekėti. Kodėl, klausyk, man, žinai ką? А ты беспонтовый. Žinai, kame esmė? Žinai, kame esmė? Kad va, kacapai gyvenantis Lietuvoje labai borzi. Tol, kol neduodi jiem į galvą. Kai jiem duodi į galvą, jie biškiai apsiramina. Tada jie biškiai apsiramina. Kepurytę nusimk. Kepurytę nusimk. Kepurytę nusimk pradžiai. Ir ką tu čia rodai? Tai myli Putiną, ar ne? Tai tu myli Putiną? Girdi, išriešęs, tu myli Putiną? Girdi, tai tu myli Putiną, ar ne? Глазки вниз опускают, блядь, нахуй. Tu neprisišnekėk. Parašy, duok man numeriuką ant prikolo. Tugi drąsus. Tugi dalini telefono numerius. Duok man numerį. Taigi... Насколько у меня таких пидорасов, как ты, блядь. Tai tu žinai, kas yra. Tu žinai, kodėl tu toks borzas. Kad tu sėdi dabar čia trulėti, kažkur ten streaminė ir tu prieš savo publiką nori pasirodyti borzas. Iš tikrųjų, tai esi myžnius. Eilinis myžnius,
Ну, Eilinį striochalą. ну давай. Tai ладно, duok ладно. telefonų numeriuką, duok. Tu gi drąsus. Смотри. Tai tu gi drąsus, duok telefonų Ты говоришь, что numeriuką. я за экраном. A ko tu iš Смотри, karto ты girdi, говоришь, sėdi, я за экраном pasislėpęs пищу. ruletį, aš daug Действительно, tokių я за drąsių. экраном пищу. Supratau. Действительно, я за экраном пищу. Но если я не был бы за экраном... Если ты бы щас не лежал был бы за экраном, лучше. jeigu babutė būtų su ratais, tai yra su kiaušiais, būtų senelis. O jeigu būtų su ratais, Слушай būtų сюда, троллейбусas. Если я не был бы за экраном, ты бы сейчас Klausyk, ką tu čia man dabar pasakoji? Ką tu man čia pasakoji? Girdi, tu metankės persėdęs, ar ką? Tu ant smegenų gal, ar tu užšlapi... Ne, tu sperma greičiausiai smegenys spaudži. Ko tu barzėlinį ruletį, tu iš šalies save matai? Да лайк Girdi. здесь просто, ну как в Ютубе, ставьте лайк, нажмите на этот, ну пошевелите мышкой или пультом. Bet žiūrėk, tu kas toks, tu baltarusas gal? Pas tave rusų kalboje akcentas, pas tave lietuvių kalboje akcentas. Kas tu, smės buldogas nasarogam? Kas ten ką išdulkino? Girdi? Ir dar internetas pas tave lievas. Striginiai. Tai pratėskim, myli Putiną ar ne? Пизда. Баран, блядь, баран, блядь. Tai Как tu я могу myli любить Putiną ar ne, если он girdi? за Tu хороший? iš tų Putinasosų, aš taip Как я supratau. могу любить Путина? Слушай сюда. Как я могу любить Путина, если он вам за хороший? Он За хороший он вам yra- предложил klausyk, игру, за он с вами хороший играется. yra- А вы думаете, yra что toks ты- rusiškas а вы žodis думаете, за что это хороший, война? girdi? Вы думаете, что это война? Yra toks А žodis это не za война. хороший? Tu rimtai? А это за Tai sakau, tu хороший, а это за хороший. kurią vidurkę baigęs? Вот pažiūrėk, o kaip tu galvoji, Tu kad stopudovai iš kas būtų, Nemenčinės. jeigu būtų Kaip sako rusai, gadam Kas būtų, va čia iš būtų? Nemenčinės kaimietis konkretus. za хороший. Klausyk, kas būtų... Kas jeigu būtų, Žirinovskis kas būtų, nieko nebūtų. Prezidentas pasakė. Nieko nebūtų. Tai tu myli Putiną ar ne? Последний, блядь. Atsakyk į eilinį klausimą. Putina liubas. Пиздец. А ты Зеленского любишь? O prie ko čia Zelenskis? Jis ką, boba? Блядь, ну пиздец, нахуй. Даже не смог ответить, нахуй. Да ты ж кричишь «Слава Украине». Ir ką? Ну, так значит... O tu любишь pasakyk Зеленского. švie Lietuvai. Нихуя не сакись. Nesakysiu, o kodėl. Слава Советскому Союзу. Вот так могу Taigi tu сказать. ten negyvenai, tu buvai pacukėlis 10 metų. Ką tu supranti? Тебе показать свидетельство о рождении? Parodyk. Būtinai, parodyk. Пацан ты- сказал, пацан что ты мне сделал. покажешь? Поехали. Давай, родай. Я не пацан, я не пацан. O kas tu, Bachūras? Слышь, ты, блядь, мне на понт не бери. Gerai, tu supratau, tu вот merga, реально, tu panelė. я Gerai, тебя klausyk, бы tu встретил. pasakei. Слушай, Klausyk, сюда. palauk, Вот dabar не дай Бог tu тебе со мной klausyk. пересечься. Dabar tu Слушай, paklausyk. Tu pasakai, слушай, тебе показать, ar sakau, rodyk. Tai viskas. Rodai. Слышь, Tu петушара. paklausai, ar parodyk. дай Aš Бог тебе pasakiau, вот со мной parodyk. повстречаться. Aš pasakiau, parodyk, Вот не дай rodai. Бог. Ai, tu neatsakai už Альфа, bazarą. ребята, все Tu už регулируют. bazarą neatsakai, Ёбаный teisingai? рот. Не надо было там ничего регулировать, Стас, тут регулируется. Вот. Tai neatsakai už Голос. bazarą. Teisingai. Tu pasakai, tau parodyt gimimo liūdimą, aš Как pasakiau, сейчас taip, слышно? parodyk. Блядь, ебать. Ты не родись. Что я делал, блядь? Эй, на нахуй. Стас, и ты там не надо было ничего делать. Вот же пошевелил, блядь, и вот на этом петухе, блядь, стрелка есть, блядь, где регулируется тише и громче, блядь. Ёбаный рот. Блядь, это пизда. Iš kur tokios Надо было infuzorijos ничего atsiranda делать. Lietuvoje, man labai įdomu. Я родился на советской земле. Čia greičiausia na sovietskė zemlė, kur tu? Papasako, kur tu gimiai? Kaip vadinosi šalis, kurioje tu Литва, gimiai? город Вильнюс. Kas tai buvo per šalis? Lietuvos СССР buvo. Lietuvos SSR. Iššifruok man, ką reiškia SSR. Советский Союз Социалистических Республик. O dabar pridėk žodį Lietuvos ir suprasi, kokią nesąmonę tu pasakai. Kaip lietuviškai Nahui. išsišifruoja SSR? Прекрасно. Kaip lietuviškai, Прекрасно знаешь. kaip lietuviškai išsišifruoja SSR? Pasakyk man. Иди нахуй.
Я на вопросы пидорасов не отвечаю. Todėl, kad nežinai, todėl, kad tu daunas. Tu nežinai elementarių dalykų. O žiūrėk, o Lietuvoje lietuvių kalba SSSR ar TSRS? Pradėkim nuo to, Supratau. kad Daunas Klausyk išgamą. tavo tėtis ir mama. Dabar žiūrėk, Jie tave auklėjo kaip fašistai. greičiausia, Jeigu toks pidaras, paklausius tave, tai pas tave jeigu toks mama pidaras, blet, ir suaugęs tėvas taip buvo šneka, brolis blet, ir sesuo. Tai kokie tavo tėvai, blet? Dabar žiūrėk, Kokie tavo dabar tėvai? padarom taip, mes Davai, pagavom važiuoj, dar vieną. Davai, negasyk, davai padėk. Mes pagavom dar vieną veikėją, kuris myli Putiną ir kuris gyvena Riešiai. Tik įdomu, kurioj Riešiai jis gyvena, nes Riešis pas mus dvi. Tak davai, tak tai padėti šiandien. Bet feisas yra, viskas yra. Ačiū tau už kontentą, priedurnį. Užeik į avinėlių mekenimą. Ate.